Bon, BTW ainda pa nos ta e deseo pa Aruba, paso e ta un belasting cu ta genera placa pa caha di gobierno, pero tambe e ta e eindbetaler, e eindbetaler ta paga e belasting. BTW, nos sa cu den pasado no a bay bon, paso e sugerencia cu ta tin riba mesa ta un BTW di dos tasa. E den e rapport di IMF sumi di 2018 a recomenda hasi un tasa, pero inclui tambe awa cu coriente, etc. Den dje, y no hinca hopi excepcion den dje. E BTW den pasado tabata eigenlijk un BBO hybrid, paso tur excepcion di BBO a keda den BTW. Y ja, mester bisa dus di berdad cu e tempo e inflacion tabata hopi halto, pero tin double digit inflation, of casi double digit, cu no tabata e momento oportuno. Awo, cu gobierno ta wak, tin hopi mas placa ta drentando, economia ta draai atrobe, bo no por compara 2022 cu 2025, awo ta ora atrobe pa sinta na mesa y bin cu un BTW eigenlijk pa Aruba. Algo tailor-made pa Aruba, cu ta budget neutral, te eerste, cu e ora e ningun hende bay echt sinti den nan saco. Dus e ta budget neutral, den pasado e tabata pa genera mas placa, pa por paga e debe nan, pero awo cu ta pagando debe, etc. Caba, door cu e economia ta draai hopi mas miho, tin e posibilidad pa haci di un manera budget neutral, na un manera cu lo por beneficia Aruba. E mester ta un BTW pa Aruba, diseña pa Aruba, paso si bo bay e rapport, ja, rapport di 2018, ja, bo ta papia di un rapport di 7 aña, casi 8 aña bieu, nos por mira cu otro pais a implementa, Suriname a implementa cu depende cu ken bo papia, el a bay bon, depende cu otro cu no bay mes bon, e inflacion toch door di esey a subi, dus y na bo mester wak, si bo implementa, bo mester wak pa e no subi bo inflacion, paso bo inflacion subi, bo poder di compra ta bay baha atrobe. Of ta bay baha, si, dus esey bo no kier tampoco, dus e placa, mas placa keda den saco, kiermen cu mas placa hende por gasta den, ja, economia di Aruba.